Ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang anih tơjĕ, hrơi anai lĕ jing lơ 25, hrơi Noel, hơ̆k mơak kơ Noel. Yua anŭn tơdah ta ră ruai tơ ayŏng adơi ta hmư̆ kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam dih hmâo ta lu tơlơi rŭng met wa tơdah. Ană tring plơi pla ta lĕ yua kơ Yuan đa mă nao pơ să, đa nao krư̆ pơ huyện anai đa. Tơlơi anai lĕ hiư̆m pă tơ ih ƀuh lĕ, tơlơi Noel kơ ană ƀuôn sang ta anai lĕ ñu lĕ tự do nhân quyền, tự do tôn giáo lĕ, hiư̆m pă ñu tơ mă krư̆ ană ƀuôn sang tơ ih ƀuh tơ. Kâo bơni kơ ayŏng adơi ƀuôn sang, kơ ayŏng adơi kơmơi mơthơr, tơlơi mơdông đĭ djŏp krăp hrơi mông ayŏng adơi ƀuôn sang. Hmâo jing mơdơi ôh. Anŭn hmâo jing mơdơi yua kơ tơlơi ƀu djơ̆ sa blan anai, ƀu djơ̆ sa thun anai, yua ngă. Krăp thun tơđar mơ̆ng đưm hlâo yơh. Ta dŏ lŏn lŏn tơpơngơi ta ƀuh yơh, hơdră, ta lĕ čĕ tơ Noel anai, ta răng lĕ ƀuh yơh, ta trei lĕ ƀuh yơh, kơ mơi mơ̆ng mơdơi, eo mơ̆ng mơdơi, mơčưh anŭn. Đa anŭn phat đŏng đa. Yua hlăk hlâo dih anai lu arăng yua tơlơi quốc tế ñu, ñu pơmŭt ñu danh sách đen anŭn ñu ngă eo mơ̆ ayŏng adơi hrơi dua hrơi. Đưm hlâo lĕ. Hlâo čĕ čơ anŭn Noel anŭn phat đŏng rŭ mơdơ̆ng hĭ ƀuh. Eo abih bang ƀôn. Ƀe abih bang anŏ ƀôn lan rŭ mơdơ̆ng. Ƀu brơi ôh ƀơ̆ng gŏp mơnuih lu ôh. Čang kơ Ƀơi mông mă boh sang, ƀu dưi nao čuă sang anai sang adih ôh. Ƀu ta ƀơ̆ng Noel, jing ƀôn ta ta dưi nao yơh. Tring ta ta dưi nao yơh. Tơlơi phiăn lĕ, kơnung djuai ta lĕ. Kơnung djuai ayŏng adơi. Mông Noel anai ta dưi čuă ayŏng, dưi čuă adơi. Nao ƀôn anai, nao ƀôn adih. Nao ta mă bruă sa thun, ta hmâo prăk kăk, ta hmâo braih ôh. Djă nao braih hlâo ta. Anai adih ayŏng adơi kơ met wa ta. Jing tơlơi anŭn, jing Yuan nao anai ngă kŏng khă hĭ, nao pơrai hĭ lĕ ta tuyên truyền ngă ta lĕ măt phat đŏng anai adih lŏm ta yơh. Jing đa ayŏng adơi anŭn kơƀah tơlơi mĭn. Anŭn hmâo tơlơi huĭ anŭn jing hơdu yơh jing hĭ. Mơ̆ hmâo jing čuă ta jing thun mrâo pơthâo, đa jing hĭ. Čang thun đa tơlơi ta đaŏ đa ƀing jơnum ta anai hmâo. Čang thâo bưp anai rê lŏ gŭ anai, ƀuh ayŏng adơi anai yơh. Ơ lah. Tơ anai Yuan nao anai kŏng khă hĭ ƀu klŏng lăn, đĭ dih ƀu klŏng lăn, huĭ anai. Nao lăn čư̆, lăn sang lăn, tui sem, tui krê, tui dưm anai. Jing ƀôn sang huĭ yơh, yua lĕ sa wơ̆t, sa tơblan anai thun anai. Tơ ñu thun anai anai ngă. Eo ayŏng adơi ƀôn sang đa mă hĭ lăm đa, đa dua lăm đa. Ih ƀuh huĭ kơ Noel. Đa hrơi anai đa huĭ tơ đa, đa tơma huĭ tơ đa. Ih ƀuh jing ngă kơ ƀôn sang ta. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ. Jơnum anai lĕ tuyên truyền chống đối nhà nước ñu lĕ. Ñu lĕ, ñu thâo hluh lĕ dră nhà nước anai. Ñu mă dùng, lợi dụng anŏ nhà nước anai yơh ngă kơ ƀôn sang. Ñu lĕ, ngă bruă nhà nước lĕ, tơm tui ngă kơ ƀôn sang. Ta ngă bruă nhà nước anŭn, ta ngă bruă prŏng, ngă công an, ngă tướng, ngă chủ tịch anŭn. Ta dưi pơtô ƀôn sang, dưi pơtô ƀôn sang, dưi brơi gơnam ƀơ̆ng huă, brơi hơ̆k mơak, ngă hiam tơpă anŭn kơ lĕ. Kơ lĕ ƀôn sang ngă đaŏ Ơi Adai, ngă hiam tơpă lĕ. Lĕ tuyên truyền tơ̆ng chống nhà nước tơ̆ng. Ñu lĕ mă bruă, mă anŏ lực luật ñu anŭn yơh, djai ƀôn sang, ngă kơ ƀing đaŏ. Tơ ƀuh kơ lĕ kơ lăng ƀai anŭn mơ̆ mơ̆ kơ lĕ tơm tơ. Ƀôn sang ta đaŏ Ơi Adai lĕ anŭn ñu lĕ tuyên truyền ñu phá chống phá nhà nước. Ơ lah. Pơ ñu lĕ, mă ƀôn sang ta mă yŭng anŭn lĕ mă krư̆ abih anăp plơi pla ƀôn sang. Kơ lĕ anŭn ƀuh mơ̆ tơm tơ. Ñu ngă kơ ta, ta tơma tơm ngă kơ ñu. Ƀôn sang ta tơma tơm nao ƀơi sơkông ƀơi Hà Nội adih nao pơrai nao phá ñu. Nao pơrŏng nao tuyên truyền kơ ñu. Ñu tơl pơk tơl sang ta nao tuyên truyền. Sa dua tơ̆ng ñu ngă tơlơi soh. Ñu ngă hĭ laih, ñu ih met wa khŏm dun laih. Jing ñu nao pơhuĭ anăp plơi pla ƀôn sang yơh, čang pơtô ñu. Đuaĭ tui ñu anai ngă, ñu ăt ngă mơ̆. Ngă mơ̆. Anai tơm brơi tơm dih ayŏng adơi ƀu tring či lăng ñu lĕ đaŏ, đaŏ, đaŏ thuần túy, đaŏ, đaŏ miền Nam Việt Nam, đaŏ, đaŏ tình yêu, đaŏ, đaŏ Baptist. Ơ ƀuh, ñu mơi, ñu eo, ñu ngă pơ pih. Đa tlŏ hĭ jrao pă ră, dua ră, luyện lu hĭ đa, đa liệt hĭ đa. Đa tơ̆ng, đa sal đa tơ̆ng pô yơh lĕ. Ơi anai yơh, ngă hĭ kơnuk cộng sản, công an. Ơ ƀuh yơh, lĕ tơ̆ng yơh. Mơ̆ng lă dŏ, mơ̆ng ñu hơi soh yơh ngă. Ñu hơi pơm čô pơm čao kơ tơ̆ng tlôn. Mơ̆ng ñu hơi soh yơh, ngă hĭ anŭn. Ngă anŭn kơ pơm čah. Anai đa ƀing đaŏ lĕ, đa lĕ klei plư lĕ đa. Đaŏ anai kơ hŏ, ta lĕ ngă mă ta pô. Anai ta thâo ngă mă ta pô, ta đaŏ đaŏ tơlơi. Ƀing ta hmâo tơm ngă kơ Yuan. Yuan tơm ngă tơm Yuan ñu tơ ƀôn sang. Ta đaŏ tơlơi ta čang hiam, čang pă, čang tip, hmâo klei tơm tơm đơ̆n, hmâo klei gum gôp, klei gum djru. Yuan nao pơrai ta, ñu nao ngă ƀuh ta ngă hiam, Yuan ñu nao pơrai, nao pơm čah hĭ, ta čang kơ ta gum gôp. Ƀu tơ rai anai ta mơ̆ng Noel anai. Kơ khĭn anai sang anai, kơ khĭn anai sang adih. Đưm ta rai hlâo ih thâo kơ Yuan phang, tơ ngă mơ̆ thun anŭn, anŏ mơ̆ dih hlâo ih anŭn, ih thâo kui anŭn kơ ayŏng adơi ih. Anŭn yơh. Thâo mơ̆ mơnŭ mơ̆ anŭn, anŭn pih lih mơ̆ ayŏng adơi ih. Mơ̆ klei khăp pơpă ning mơ̆ ngot kơ đa, đa amĭ ama, đa ayŏng met wa anai adih. Ih tơ ƀuh tơ̆ng, mơ̆ tơ mơ̆ đa Yuan anŭn. Mơ̆ ôn nôn, sĭ ih mơ̆ čang kơ prăk huĭ kơ hlâo lĕ. Ôn mơ̆ djai hĭ, lĕ sĭ ih mơ̆ čang kơ huĭ mơ̆ djă mă prăk anŭn, lui mơ̆ phe ayŏng adơi ƀơ̆ng. Đe ƀu pơm kah hĭ mơ̆, pơm kah mơ̆ng tơ Yuan trôn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ gum brơi mơ̆ gum jah anai grăp hrơi grăp mông. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kơ ƀuh. Bơni ih lu lah, bơni abih bang met wa, ayŏng ƀôn sang, ta ƀuh tơlơi dleh dlan yơh, kơ ană čar kơmar dŏ ngă hlŭn kơ Yuan anai. Yua anŭn ƀing Yuan anai lĕ kâo hmư̆ rơmơ̆ ayŏng adơi met wa ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam kơ tơlơi tơpul đaŏ kơ ñu, Yuan git gai. Anŭn ñu lĕ anai ơ ayŏng, ñu lĕ kơmơi anai lĕ dŏ Yuan, tơlơi đaŏ rơngai kơ Yuan wai lăng anai lĕ ñu brơi rĭm pơsăn jơnum 200 prăk. Ñu yua 200K, 200K hiư̆m mă 200 ĕ. 200.000 yơh, 200K ñu lĕ. Ñu lĕ 200K anŭn ñu brơi kơ mơi kơt mơi blơi tloh anai ñu lĕ. Kơphê lĕ, lăm kơčŏk lĕ 15.000 lĕ. Kơphê đen. Pơ mơi anŭn tŭm tuh kơ mơnuih anŭn blơi mơi 200 anŭn hiư̆m pă lĕ. Ƀơi anŭn ñu đảng quan tâm ñu lĕ, nhà nước quan tâm, trợ giúp. Ñu đón Giáng sinh. 200 mơ̆ či hĭ, brơi hĭ ƀơi anŭn. Anŭn anai ta ƀuh met wa, abih bang bruă kơ kơna ngă anŭn lĕ. Arăng brơi mơ̆ng dih kơ lu mơ̆, lĕ. Mơ̆ng trung ương ñu dih, phŭn ñu dih. Mơ̆ng trung ương pia 1 triệu, pơ truh pơ huyện, truh pơ tỉnh, tỉnh brơi hĭ 500. Pia pơ tỉnh, tỉnh pia pơ huyện dong, huyện truh hĭ 300. 300. Nao pơ xã, nao pơ xã hĭ truh 200 yơh. Đôč yơh. Tui anŭn yơh ƀing Yuan anai met wa, ƀing ih tui, ƀing ih hŏk mơak mơai, anŭn yơh hăng tơlơi Yuan brơi tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Ih ƀuh yơh, tơlơi ñu ngă kơ prăk anŭn. Hơnai lĕ ƀu djơ̆ kơ ñu brơi prăk, ñu mơak kơ ñu brơi prăk kiă kriê. Kiă kriê tơ ih, laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu kiăng tơña tơlơi soh tơ ih, tŭm čô tơ ih pŭt. Laih hlơi nao pŭt hlơi, mơ̆ nao pŭt mơ̆ng anŭn yơh. Mơ̆ng anai ñu ka mă ôh. Ih lăng rơkiao Noel anai. Hơnai lĕ ñu mă ƀing mơnuih ñu yua đaŏ tự do đôč anai. Ih lăng rơkiao Noel lăng wĭ kơ dih, yua kơ ƀôn jơnum, yua kơ ƀôn ƀing anŭn ñu mă biă. Tơm mŭt kơ ñu. Hơnai gah Hội Thánh Tin Lành Yêu Thương, Tình Yêu anŭn lĕ gah anih Krông Pa, hơnai lĕ kơ lăk điều tra mơ̆. Ñu tơ giám sát chặt chẽ mơ̆ kơ tơlơi hoạt động về tôn giáo anai. Tơlơi anai lĕ jing mơi hmâo ƀing pôl dŏ, dah đĭ bruă kơ mơi tui ñu tơ mă ju lĕ ñu gah anih Krông Pa. Tui kâo gah anih huyện Phú Thiện. Gah Gia Lai kâo thâo mơ̆. Lĕ gah anih gah kring Đắk Kơ, hmâo mơ̆ găp mơi. Gah anih kring Đắk Lắk, hmâo mơ̆ găp kơ tôm lĕ. Anŭn tơlơi pơhing kơ mơi anai lĕ, ƀu dưi gŏm ôh. Grăp mơnit mông tăm yơh, arăng brơi tơlơi soh. Plơi anai hmâo ngă sat plơi dih, plơi dih hmâo ngă sat plơi dih. Tar ƀar, mơi thâo sa luč. Yua anŭn hơdră ƀing Yuan anai met wa, ñu ƀu thâo pĕh đuaĭ ôh kơ tơlơi soh tơ ñu ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng ƀơi anăp mơnuih ƀôn sang Đêga ta pô. Khă dah ñu lĕ ngă hiam ñu brơi prăk 1 tỷ, 2 tỷ tơ mơ̆. Anai yua ñu brơi biă lĕ 200.000 đôč, biă mă hàng tỷ kơ ñu năng. Samơ̆ ñu brơi anai hiư̆m pă, ñu lĕ nhà nước quan tâm. Ih ƀuh, quan tâm lĕ 200. Ñu lăng ană ƀôn sang ta mluk mă ñu mĭn, anŭn ai ñu mĭn wa. Anŭn ih ƀuh yơh kơ tơlơi abih bang bruă hơdră ñu ngă ñu plư ih. Yuan anai ñu ƀu phưi pô lĕ ôh. Ta mơnuih Đêga hơnai lĕ. Tơ lĕ Đêga ñu ƀu thâo lui ôh. Čang čê ih hơnai lĕ ñu tŭ yua ih. Kơ ñu yua ih, ñu yua ih kơ thâo lợi dụng ih anai, thâo prai ană plơi pla Đêga ta pô anai. Pơdah ñu ngă ñu pô anai ñu ƀu thâo tơlơi Jrai. Thâo tơlơi Jrai. Ƀuh ñu mă tơdang Jrai ta pô, ñu ta pô, ñu mă. Gă čŏng lĕ, mă lĕ ngă krŏn gă tơmơ̆n, krŏn gă anai čŏng lĕ tơmơ̆n. Mơneč hơdră anai lĕ pơhiăp anŭn ơi, pơhiăp ƀu thâo kơ kơsô hlâo dih, kơ tơlơi ñu rŏ wê pơtă brơi kơ đa brơi thâo. Ih ƀuh wơ̆t ƀing đaŏ ta anai yơh. Đaŏ dơ̆ng đaŏ, wơ̆t pơkah dơ̆ng đaŏ mơ̆n. Laih dơ̆ng, bruă đĭ čar, wơ̆t pơkah dơ̆ng bruă đĭ čar mơ̆n. Anŭn anai mông anai met wa ayŏng adơi plơi pla tơdah ta ƀu thâo răng ôh. Tơdah ta ƀu thâo weh đuaĭ ôh, tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, pơhiăp Ơi Adai, ta ƀu thâo hluh ôh, tơ kơ bruă ta ngă ta pô, ta hil, ta brung, ta pơdjai, ta pơpô. Yuan kăm djai ôh, met wa ta pơdjai ta pô lŏ. Anŭn anai tơlơi mơi dŏ anai, ta ƀôn kơpui mơi pơtă mơtăn brơi ih. Anăm lăng ôh ană ƀôn sang Đêga ta rŏh, brơi ih lăng Yuan. Ană čar kơmar ta hơčâo Yuan đôč rŏh ta pô. Ƀu djơ̆ rŏh ta Đê, ƀôdah Bahnar, Drung, Jrai ôh. Rŏh ta hơčâo Yuan. Khă dah ayŏng adơi, ayŏng gah ñu lĕ anŭn tơ anai tơ. Bruă ñu ñu. Mĭn mơnŭn jai. Ta hmâo laih anăn ta ñu rup ñu hmâo laih. Pơ ƀing Yuan hơnai ta pơkơdơ̆ng hăng Yuan yơh. Anŭn met wa. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang met wa khua mơduôn ƀôn sang, hrơi Noel hơ̆k mơak. Mơi dŏ anih ta mơ̆ng ta kơt ôh. Rơkâo Ơi Adai čuh lŏm abih bang ƀing mơnuih dŏ sơkrư̆ mơnă anih lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng brơi plih pran jua kơ ană Yuan ƀing ta huĭ, ta kơmpŭ kơ mơnuih thâo đaŏ kơ Ơi Adai. Mơi dŏ anih ta anai mơi hơ̆k mơak Ơi Adai hmâo djru, hmâo pơtlaih laih kơ mơi, bruă mơi dơ̆ng đŭng đĭ, bruă mơi dơ̆ng ur đĭ, kơ djru laih dơ̆ng hăng tơlơi tŭ mơram ar, laih hmâo mơit kơ mơi, laih dơ̆ng mơi mơdah đŭng ƀơi tơpul mă bruă ƀôn gŭm. Anŭn mông anai Jrai News, brơi dŏ ayŏng adơi mơi bơni ră ƀă anih ră ƀă blai, hmâo mơnit mông dơ̆ng đŭng dơ̆ng. Bơni abih bang.